jala hita bangso na pinaromahanna, jala birubiru ngiringiring ni tanganna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di hami halak na gale on, diida Ho na gogo do musunami, sai talu do hami dibahen ala ni hagaleonnami. Dibahen i, hupangido hami di Ho, sai pargogoi jala pamonang ma hami maralohon musu i. Marhitehite panaon ni Anakmu, hinaholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na nienet sian Konfesi bindu 12. Taringot tu panggomgomi. Tatindangkon do na ro sian Debata do panggomgomi na marsahala, i ma panggomgomi na mangalo hajahaton, na mangulahon hatigoran, na manumpak asa marsonang-sonang jala so haribo-riboan angka na porsea. Hombar tu na tarsurat di Rom 13 dohot di 1 Timoteus 2 ayat. Alai singoton do na tarsurat di Ulaon ni Apostel bindu 5 ayat 29. Ingkon oloan do iba di Debata asa jolma. Marhite paulaon tatindangkon do sipangiangkonon ni huria do panggomgomi asa mandapot di hatigoran. Alai pangkibehonon ni huria do panggomgomi marhite paulaon. Taalo jala tatulak do pingkiran na mandok asa negara keagamaan do negara, ai negara tinggal negara, jala huria tinggal huria. Matius 22 ayat 21b. Molo ringkot di paruhuman, alani na mangakui hasintongan ni uhum, boi do halak Kristen manuarai songon i do nang na manjalo tohonan dohot pangkat. I do sahatna. Antong rap mangido ma hita tu Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na tubu hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham hita saluhut. Sesa ma dosanami saluhutna, sai sungguli ma rohanami, asa muda roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amin. Tabege ma hata bagabaga, taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupaisiisi angka pangalaosimu songon ompung, jala songon ompung manorong angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. So haheheon. Topik Minggu, mangkaholongi musu. Na paduahon, pasahat tohonan sintua. Sadari on, Minggu tanggal 23 Februari taon 2005, di pukul 9.30 WIB, dipatupa do pasahat tohonan sintua tu onom halak calon sintua di hurianta HKBP Resort Cakung. Goar-goar ni calon sintua na naeng manjalo tohonan i ma: na parjolo, calon sintua Marolop Matondang sian IKB Betlehem. Na paduahon, calon sintua Elfrida boru Simangunsong sian IKB Betlehem. Na patoluhon, calon sintua Lasber Sihombing sian IKB Diaspora. Na paopathon, calon sintua Haposan Pakpahan sian IKB Kolose. Na palimahon, calon sintua Simson Tampubolon sian IKB Galatia. Na paonomhon, calon sintua Suhendra Butarbutar sian IKB Epesus. Tuhanta ma na mamasumasu panghobasion ni sasude gabe sintua na polin di hurianta HKBP Cakung Resort Cakung. Na patoluhon, ruhut parmanganion dohot pamisangon manang RPP. Mamungka sadari on, Minggu tanggal 23 Februari taon 2025, ruas na margoar Selin Sarah Melisa sian IKB Jeriko, hona ruhut parmanganion dohot pamisangon ala marhasohotan di huria na so sapoda dohot HKBP. Jala ndang sian pamotoan ni HKBP. Paduahon, partangiangan IKB di bagas ni keluarga Nyonya Sintua J. Nababan boru Simanjuntak. Pinda ma Blok B7 nomor 3 Pulo Gebang, IKB Jeriko. Parjamita Amang Pendeta Morgan AB Pardede, Sarjana Teologi. Husosoi hami ma tu sude ruas ni na adong di IKB i, asa ro mandohoti partangiangan i. Na paonomhon, jadwal verifikasi dohot serah terima jabatan pandita resort. Jadwal verifikasi na parjolo ditotophon di ari Jumat, tanggal 28 Februari taon 2025, pukul 11 WIB sahat tu pukul 17 WIB. Diganti ma gabe ari Sabtu, Sabtu tanggal 1 Maret taon 2025, mulai pukul 10 WIB sahat tu pukul 15 WIB. Dipatupa ma verifikasi sian Distrik 1 DKI Jakarta, dohot serta serah terima jabatan Pendeta Resort HKBP Cakung Rongkot Cakung di ari Sabtu tanggal 1 Maret 2025, pukul 10 WIB sahat pukul 15 WIB di Gereja HKBP Cakung Resort Cakung. Na papituhon, paborhathon dohot paojakhon Pandita Resort. Di ari Minggu tanggal 23 Februari taon 2025, pukul 9.30 WIB, naeng dipatupa hurianta do acara paborhathon dohot paojakhon Pandita Resort di Gereja HKBP Cakung, Resort Cakung. Mardomu tu acara i diundang sahalak perwakilan sian saluhut kategorial dohot non kategorial, Balai Audit, dohot sahalak perwakilan sian 12 WIB. Patupaonta ma acara i dung sidung parmingguon pukul 9.30 WIB. Laos on ma undangan resmi dipasahat huria. Di parmingguon tanggal 2 Maret taon 2025, papungu pelean amplop tu jolo do hita di tolu hari parmingguon, songon pasahat hamauliateonta tu Amang Pandita Morgan AB Pardede STH, tapasahat ma i sian las ni rohanta. Nomor 8, Sinode Distrik. Di ari Senin sahat tu ari Selasa, tanggal 3 sahat tu tanggal 4 Maret taon 2025, naeng dipatupa Sinode Distrik 8 DKI Jakarta di Grand Forest Hotel, Bogor. Na marsidohot di sinode i i ma Pandita Resort, Pendeta Darna boru Bangtobing STH, utusan resort sian sintua, i ma Sintua M Sirait, dohot utusan resort sian ruas, i ma Amang David Panjaitan. Tatangianghon ma Sinode Distrik i mardalan dohot denggan dipasupasu Tuhanta. Na pasiahon, panitia pesta huria. Nunga tarpillit panitia pesta huria i ma di bulan April taon 2025. Goargoarna nunga tarsurat di lembar dinding na di hita ganup. Dipatupa do rapat panitia pertama i ma di ari Selasa tanggal 20 Februari taon 2023, masuk pukul 19 WIB, maringanan di aula Gereja HKBP Cakung, Resort Cakung. Husohosoi hami ma tu sude panitia na tarpillit asa ro mandohoti rapat i. Tingki on ma na gabe dokkon dohot joujou tu saluhut panitia. Nomor 10, Dewan Koinonia. A. Seksi Sekolah Minggu. Calon guru sekolah minggu gabe guru sekolah minggu sadari on, Minggu tanggal 23 Februari taon 2025. Calon guru sekolah minggu na margoar Mary Almaita boru Silalahi sian OIK Galatia. Dijalo ma gabe guru sekolah minggu dung marsiajar gabe guru sekolah minggu. Tuhanta ma na mamasumasu pangkobasion na gabe guru sekolah minggu di HKBP Resort Cakung. B. Seksi parompuan dohot seksi ama. Sadari on, Minggu tanggal 23 Februari taon 2025, punguan parompuan dohot punguan ama laho marminggu dohot paborhathon Inang Pendeta Mary R. boru Sitanggang STH, na naeng manghobasi di huria HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Sintua na mandongani punguan i, i ma Sintua PC boru Simbolon, na mandongani punguan parompuan, dohot Sintua P. Sitompul na mandongani punguan ama. 11, Dewan Diakonia, ulos ulang tahun pa-70 taon. Di ari Minggu tanggal 2 Maret taon 2025, dipatupa hurianta laho pasahat ulos ulang taon na pa-70 taon on tu ruas na marulang taon 70 taon di bulan Februari taon 2025. Sude tingting dohot tingting parhitean, boi ma tajaha di lembar hita ganup. Songon i ma satingting di hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung, pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap di goarna. Amin. Huria ni Tuhanta, barita na uli hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoran Minggu Sexagesima sadari on, i ma na tarsurat di buku Matius bindu 5, mamungka ma i sian ayat 38 marhaujungan di ayat 48. Sian ayat 38 sahat ro di ayat 48. Taringot tu hatigoran na sintong. Dibege hamu do hata na mandok: Mata do apul ni mata, ipot do apul ni ipot. Alai Ahu mandok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong na mamastak hurum siamun i, tarehon ma nang hurummu sihambirang. Molo adong na naeng mambahen sindir tu ho laho mambuat losmu, atena ma dohot bajubajum di ibana. Molo adong manang ise na manggogoi ho mandongani ibana sapaal, oloi ma ibana dua. Lehon ma mangido tu ho, lehon na mangido tu ho. Unang dundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok: Holong ma roham di donganmi, hosom ma ia di musum. Alai Ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna. Tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu, asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipahinsar do mata ni anina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo nda songon i do dibahen? Dia do hasurunganmuna molo denggan hatamuna holan tu angka donganmuna? Gari angka sibelebegu nda songon i do dibahen? I pe, ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna di banua ginjang na sun denggan roha i. I ma ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, sada ajaran di teori umum na nigoaranna ajaran lex talionis. Lex talionis mandok mata apul ni mata, ipot apul ni ipot. Pada dasarnya, teori ini mengajarkan laho mangondolhon pencegahan pembalasan yang berlebihan. Teori uhum na sian patik ni Debata di Pananda Robi pe dipatuduhon, dipapatar do laho mangajarhon bangso ni Debata, i ma bangso Israel, dipajongjong do patik i untuk mencegah Diida hamu do nuaeng donganta jongjong dison, na itapillit bahen sintua di tonga-tonganta. Naeng pangidoan nasida ma pasu-pasu sian Tuhanta i. Ni sintua atau uraian tugas sintua. Sada. Pangula ni huria do nasida. Na hurang parange ni manang ise, ingkon pisangon nasida i manang paboaon nasida tu guru dohot tu pandita asa dipatupa. Mereka adalah pelayan jemaat untuk mengamati anggota-anggota jemaat yang dipercayakan kepada mereka dan meneliti perilakunya. Apabila mereka mengetahui seseorang tidak berperangai yang baik, dia harus ditegur dan diberitahukan kepada guru jemaat dan kepada pendeta untuk dinasehati. Dua. Mandandasi donganta tu parmingguan dohot manangkasi alana bahen na so ro. Mengajak anggota jemaat untuk datang beribadah dan meneliti alasan-alasan orang-orang yang tidak mengikutinya. Tolu. Mandandas anak boru sikola asa ondop ro. Mengajak para anak sekolah untuk rajin bersekolah. Paopathon, maningkir angka na marsahit jala paturehon na ringkot tu nasida dohot nasa na tarpatupa. Alai na umingkot pasingothon hata ni Debata tu nasida dohot tu mangiangkonsa. Mengunjungi orang sakit dan memberi bantuan sesuai dengan kemampuannya. Namun yang terpenting adalah mengingatkan mereka akan firman Allah dan mendoakannya. Palimahon, mangapuli angka na marsak, paturehon angka na dao dohot na pogos, menghibur orang yang berduka cita, merawat orang yang susah dan orang yang miskin. Paonomhon, mangapuli angka na so porsea be, angka parugaman na asing dohot angka na lilu, asa dohot marsaulihon hangoluan na pinatupa ni Tuhan Jesus. Membimbing penyembah berhala, orang sesat, supaya turut serta memperoleh hidup dalam Yesus Kristus. Pengumpulan dana dan tugas pelayanan kerajaan. Antong marende hita sian nomor 140 ayat 2 sahat tu 3. Di tingki ayat 2 ro ma tu jolo annon ma, di pudimuna ma dohot inanta. Marende hita. Onpe hamu na hinaholongan, naeng tangkas botoonnami burju ni rohamuna mangaradoti ulaon hasintuaon i. Dibahen i, alusi hamu ma na husungkunhon on tu hamu. Na parjolo, na olo do hamu mangarangehon parange na tama di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma? Na paduahon, na olo do hamu manjalo ulaon hasintuaon songon naung pinajojor ondeng tu hamu? Patoluhon, na olo do hamu mangaradoti sude sian nasa roha dohot sian nasa Noma amang sintua nami dokumen pelayanan songon sintua di dongan homa ni huria i. Mangolu ma pos ni roham di bagasan hata i, asa gabe hatimbulon di tonga-tonga ni huta. Noma amang sintua nami dokumen pelayanan di sintua parhalado. Na arga na badia do tona di bagasanna. Asa jaha hamu, asa margogo mamungka hahomionna. Hamu dongan sahuria, jangkon hamu ma nasida na songon sintua di Huria Kristen Batak Protestan di bagasan dame. Sude ma hita on margogo tumangiangkon nasida, asa manjadi ulaon nasida huhut mangkorhon puji-pujian jala tau hasangapon di Debata. Martangiang. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, mauliate ma rohanami tu Ho, ala asi ni roham di angka dongannami on. Sai tambai ma tu rohanasida angka silehon-lehon ni Tondi Parbadia, asa lam margogo nasida mangaradoti tohonan na sahat tu nasida. Asi ma roham dohot di sude ruas ni huria on, asa lam hot haporseaon nasida be, jala lam ture parange nasida mangihuthon Ho. Sai sundui ma rohanami, asa masihaholongan, unang adong sipinsano di hami, asa lam rarap harajaonmu, jala marmulia goarmu na badia i. Amin. Mulak ma hamu tu ahu. Andorang so sahat hita na mandok hata mewakili ruas tu parhalado, hatangihon ma koor sian keluarga parhalado. Huria ni Tuhanta, tauduti ma mandok hata mandapiti ruasta, na sahat ma tu hata nami, Tua Suarnata. Pilihan nasida, roha nasida laho mangula porlak ni Tuhanta marhite-hite HKBP Cangkuk on. Songon i ma tutu ahu jongjong dison marhite-hite ruas ni huria. Di na pasahathon las ni roha nami tu hamu amanami, inanami, na ojak tingki on. Marlas ni roha do hami saluhut ruas ni huria. Anggiat ma tutu di tangiang nami tu Amanta Debata, dipargogoi hamu laho mangulahon tohonan naung dijalo hamu apala di tingki on. Tangiang nami tu Amanta Debata, dilehon gogo di hamu, dilehon sabar ni roha. Nunga jongjong hamu songon parhalado ni hurianta. Ingkon marragam do pangalaho na naeng siberengonmu sian ruas. Mulak hamu ma ulaonmuna, unang marhite-hite hasintongan na adong di hamu. Alai pangojakon hasintongan na sian Tuhanta ma hamu. Hata paluma, hata hasintongan, songon tohonan na jinamonmuna di gareja nami. Las rohanami, Amang. Sungguh, marsitangiangan ma hita. Tangiangkon hamu hami angka ruas on, asa burju-burju. Nang hami pe antong, tangiangkon nami do hamu angka parhalado nami saluhutna. Dipargogoi Amanta Debata hamu di ulaonmuna. Lumobi ma tu hamu inanta soripada. Inang, andorang so manjalo tohonan sadari on, adong do ra komitmenmuna di tonga-tonga ni rumah tanggamu. Ingkon hurupanmu do inang angka ama naung pahorat hamu, gabe pamula ni boru on, gabe dohot do hamu inang songon parhalado mangurupi amanta. Pos rohanami, unang ma nian songon angka hata ni halak. Ate inang ate, anggo i huria tong masa di dunia ni. Alai masa adong di huria na asing. Amanta i sintua, alai inanta on laho marhata-hata i tu luar. Pos rohanami, semoga na uli ma hamu inang, inanta soripada mendukung ulaon ni amanta na ujang. Ima elek-elek nami, pangidoan nami tu Amanta Debata, na anggiat ma di Amanta, Amanta Debata. Songon i ma do hata na boi pasahat hamu, songon na manjangkon hamu pamula ni huria nami na imbaru. Las ma rohamu ate, Tuhanta ma na mamasu-masu. Amen. Sian hami parhalado HKBP Canggu, pasahaton nami ma tu hamuna on selamat manjalo tohonan hasintuan. Jala hami harap do roha nami tu hamuna on. Pitu nangkining ulaon ni sintua i. Jujur do roha nami, taula hamu i molo sian pingkiranmu. Molo so ito ma inang do hamu. Alai sada na paling penting. Shalom. Horas ma di hita amang inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, mandok mauliate ma hita tu Tuhan Jahowa Debata. Na pinatolhas ni naposona marhite amangboru, i ma na naeng siboanonta tu bagasta be suang songon i di angka ngolunta siganup ari. Na hupasahat hami, amang uluan nami, amang pendeta Morgan AB Pardede STH, dohot inang, suang songon i na hupasahat hami, parhalado ni hurianta, amang inang, suang songon i na hupasahat hami, ruas ni hurianta HKBP Cakung, di damang dohot dainang, songon i nang ianakhon nami, remaja naposo bulung. Tarlumobi di donganku sintua na imbaru. Mauliate ma dipasahat hamuna tu ahu, di na husahata ma hita, molo tung ahu pe mangkatahon, na husahata ma hita. Mauliate ma di hamuna saluhutna, di apala di bagasan tingki on, boi mardalan, tahalashon do i, marlas ni roha do hita, i ma naung gabe martamba ujang hami dison nuaeng, olo ma gabe parhalado ni hurianta, manghobasi ni hurianta di bagasan, di tingki angka ari na mangihut. Anggo sebelumna 28 halak do sintua. Alai nunga martamba nuaeng gabe onom halak, gabe 24 halak ma sintua di hurianta. Alai tong do tutu pergumulan pe di sude angka ruas HKBP, i ma di na naeng olo manghobasi di ruas. Tarlumobi di angka kota besar on, tung mansai malo. Alai puji Tuhan ma, marhite angka pangariritonmuna di angka ruas, di angka wijk, jala boi hami marsiajar gabe calon sintua. Tahamauliatehon ma di bagasan tingki on, nunga gabe ojak hami, dijalo hamu hami marhite pasupasu penapisan sintua na pinasahat ni uluan ni hurianta amang pandita di bagasan tingki on. Alani i, tangiang marsitangiangan ma hita, asa tu angka ari na mangihut martambatamba angka naeng gabe olo rade mangelek dirina gabe pangula ni huria di huria HKBP Cakung on. Songon i ma di hamuna amang inang di bagasan tingki on, tung otik do sidohonon nami tu hamuna, holan tangiang marsitangiangan ma hita. Ndang holan hami tangiangkononmuna, hami pe tung tangiangkonon nami do hamuna. Asa rap do tutu hita, molo rap hami do di parhalado dohot di ruas asa mangolu parhuriaon i, marsinondang na tiur, i ma di huria ni Tuhanta HKBP Cakung on. Alani i amang inang, porlu dope di hami pasahat angka parsiajaran na naeng siparsiajaran nami tu angka ari na mangihut di angka pelayan nami. Jala marhite on ma hudok hami mauliate tu amang pandita uluan nami, na tongtong mangajari hami, pasahathon angka barita na uli di angka pangulaon. Alani i amang, mauliate ma sidohonon nami tu hamuna, sai marsahala ma amang di angka ulaonmuna di panghobasion ni huria i. Suang songon i di mandok mauliate hami tu parhalado ni huria nami, ala hami na berarti adong senior. Hamu ma tutu senior nami, pos roha nami di angka parhalado ni hami angka sintua naposo. Asa tung denggan tutu di angka pelayanan di hurianta on, rap ma hita tutu mangula di huria HKBP angka ari na naeng i. I ma hata na boi pasahaton nami di bagasan tingki on. Ala didok nangkin dison, mangampu. Jadi dohonon nami ma dison hata pangampuon. Turtur ma inna tong antuhut, tio-tio ma angka laute, angka tohonan na hujalo hami di bagasan tingki on. Sai unang ma ingkon lupa sian hami, unang ma mose. Syalom, Tuhan Yesus memberkati. Huria ni Tuhanta, marende hita jala ring ma hita jongjong laho manangiangkon peleanta, ende nomor 730, ayat 1 dohot ayat 4. Sai patau ma Ahu Tuhan. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pereannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramotu, asa huparhaseang hami perean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, haroroan ni angka denggan basa na mauliutus. Mauliate rohanami tu Ho, ala dipapatar Ho holong dohot asi ni roham, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Huida